buka. Ayo. Ya, simpan kacamatanya. Iya. Untuk siapa yang satunya? Untuk air maku. Aymarmu. Aymar itu apanya? Air itu aku. Mobil apa namanya tuh nak? Mobil trek. Warna? Warna merah. Pintar. Kita buka. Andra berdoa coba. Berdoa. Cepat-cepat. Indomie, Marzio, ya tanah berdua udah mustaqim. Nah, terus? Ya tanah berdua ya tanah kaki. Hmm. Berdua ya tanah kaki. Terus? Ya Bina, tanah sirap, kaki. sirakal, No, sirakal, lagi. Dina antara alif lahir adu lain ada joli. Amin. Ayah, yang bantu boleh? Boleh. Bagus tidak mainnya? Bagus. Percaya Mama Adik. Tangannya. Ayo kita jalankan. Ayo kita ambilkan. Akan jadi pacit. Aku mau belok kiri. Belum. Oke. Kita mau pergi dulu yang lain ya. Dulu, naik. Ayo kita bongkarkan paci. Udah dulu kan. Ayo kita jalan. Bongkar pasir. Ambil pasir. Pintar. Sudah. Tuh. Ayo kita bongkar pasir. Ayo kita ambil pasir lagi. Wah, hebat. Kamu yang kencang ya. Kalau anak-anak lagi mau masuk. Sudah. Ambil lagi pasir. Tutup. Namanya bawa truk. Ayo kita buka pintunya. Ibu juga mau masuk. Wah, anakku. Ayo kita jalan ke kiri. Ambil dulu pasir. Sudah. Ayo. Wah. Ayo. Bagus tidak mainannya? Andra, jawab dong. Aku. Bapak. Coba lihat. Mundur. Panjangkan. Hah? Ya. Oh, keren. Tangkap ya. Coba bongkar. Hitung yellownya, bisa tidak Andra hitung yellownya berapa? Jangan
kepukul ademu. Nggak boleh ya. Minta maaf. Nggak boleh. Sayang adik. Ayo, ada di kamera ini. Sayang adik. Sayang. Ya sudah. Gitu dong adik kakak. Ayo, nanti kita yang minggir. Ayo, sini. Yo. Ayo. Nah Andra sana. Aku sih. Ya. Letakkan di sini tuh. Legonya letakkan di sini. Legonya lah. Oke. Ayo buang. Bongkar. Ya. Tit. Bunyi truk. Ayo, biar Nora bantu boleh ya? Ayo, bongkar Nora, bongkar legonya. Ya. Ayo, bantu kakak Andra ya. Kasihkan kakak Andra. Minta dong. Pintar. Ayo. Ya. Tangnya. Ya. Sekian dulu ya teman-teman. Teman-teman nanti kita kembali video Anda yang lanjut.